Ngikusho ke kwagogo waleli khaya uthi uyasola ukuthi le ndlu ke ishe kuye ke umntwana lomncane ke umntukulu wakhe loneminyaka ke lesihlanu. Uthi gogo nakwenteka lo monakalo bekakade ke angale ke ekhishini, yena ke ubone sokugcwele langabi khona ke endlini. Uthi kube ngilapho ke aphuthuma abuka ukuthi ke ingabe kwentekani. Gogo uvetile ukuthi nakwenteka lo monakalo kude ke lomunye ke lomdala bekakhona lapha ke ekhaya. Ude ke wahlaba inyanza leyo kwaba ngilapho ke bomakhelwane bafika. Gogo uvetile ukuthi konke bokulapha ngekhathi ke kushile lokufaka ikhathi dona ke tincwadi tesikolwa nawo ke ema-uniform lasentiswa ngilabantwana bebekade ke bahlala kuyo ke lendlu. Kuna kwabantwana le ndlu lesentshentiswa abantwana bafana labancane batukulu bami abekho bavukile bayothotha lo lokuncane kwabantwana nakwemtukulu lokuncane naku kude abangani bako bangena la kulala labafana khona. Solo ngiyamemeta nje ukuthi yeni nenentani lapho, yeni nenentani, phumani lapho. Nalokunuka kwentutha ngikakuva mina ngoba bengicela sisitofu ngoba ngale kitchen ngiba ngibone ke lilangabi nje seningena le kitchen. Ngathi bangithi ngiyaphuma ngithi ngofuna emanti ngihlaba inyanza leyo kuthi usho umuntu lenginaye nje lakhaya noma sidzanzanyana. Ngaye empompini kude emanti kulahleke lisondvo. Isondvo lani? Lisondvo lokuvula emanti. Bushe yonke uniform netincosi tesikolo, netimpahla tabo nje tekugcoka, netingubo tekulala, netipontshi nabo mattress babo. Make mabuza ke lokumakhelwane wakhona ke kagogo Micklington ucelile ke vele ukuthi sive semaswati simane ke sibabambise ukuthi labantwana bamane bathole dona ke impahla tekugcoka nako ke kwekulala nekuthi ke futhi nabaya esikoleni bamane ke bathole uniform natoke tincwadi. Sicela lisito Nkosi yami manje site kuleli khaya. Kushe konke bantwana banayo ima-uniform esikolweni, imibhedze netingubo konke nje kushilo njengoba niyibona le ndlu lena. Sicela Nkosi yami lo nelisito amane asite ashayele le nombolo lasayishilo gogo ngoba gogo uhlala nebatukulu bakhe kude lomnye lahlala naye washonelwa ngibabe lakhaya. Ingabangana labantwana bakhe? Labantwana lo munye una 13 years. Lelomnye una 16 years. Sive semaswati lesingathanza kusita khona ke kagogo Micklington ke kaHlatsi singashela na inombolo lethi 7687 1448 7687 1448 edendzabeni temsakato yemaswati channel ngingigeri Carlos na Justice Lamini sesibetha moya kaHlatsi.